Mbak Sasa? Ya, Umur 22 tahun dari Kendal? ya, benar sekali. Ya. Bisa lihat bulannya ya Sasa? Oh iya, benar. Perkenalkan, saya perawat mawar. Di sini saya akan berdinas jaga pagi ya Mbak Sasa, dari jam 7 pagi sampai jam 2 siang. Nah, di sini saya akan mengajarkan Mbak Sasa nafas dalam dan juga bentuk efektif. Tujuannya itu untuk supaya lendir yang ada pada Mbak Sasa bisa terkeluarkan. Bagaimana kabarnya Mbak Sasa pagi hari ini? Ya, alhamdulillah baik sekali. Baik. Untuk batuknya gimana, masih atau tidak? Masih sedikit. Oh, masih sedikit. Baik. Untuk waktunya sekitar 5-10 menit ya Mbak Sasa. Apakah bersedia? Ya, bersedia. Sebelumnya apakah posisi Mbak Sasa sudah nyaman? Ya, sudah nyaman. Baik, saya akan tutup kodenya dulu ya Mbak Sasa. Mbak Sasa, sebelumnya apakah Mbak Sasa sudah merasa nyaman posisinya? Ini agak sedikit tidak nyaman. Tidak nyaman ya? Baik, saya akan bantu meninggikan Mbak Sasa ya. Duduk. Baik Mbak Sasa, bagaimana posisinya sekarang? Ya, sudah nyaman. Sudah nyaman ya? Ya. Nah, untuk nafas dalam ini Mbak Sasa bisa menghirup udara segar lalu mengeluarkan perlahan dari mulut. Mbak Sasa ke dalam tubuh lalu menjalar ke seluruh tubuh, bisa merasakannya. Nah, setelah itu bisa dikeluarkan perlahan. Bisa saya contohkan terlebih dahulu ya Mbak Sasa. Dihirup, lalu rasakan aliran-aliran udaranya, lalu keluarkan perlahan dari mulut. Gitu. Baik Mbak Sasa, bisa dicoba? Ya. Ya, saya bantu ya. Ya. Dihirup dalam, nafas dalam, dirasakan udaranya perlahan keluarkan dari mulut. Ya, bagus sekali. Sekali lagi Mbak Sasa, dihirup lagi dalam, dirasakan udaranya mengalir ke tubuh, lepaskan. Nah, bagaimana Mbak Sasa? Bisa? Ya, Nah, bisa. bisa. Selanjutnya saya akan ajarkan batuk efektif. Nah, tidak jauh beda dari nafas dalam. Batuk efektif ini Mbak Sasa bisa menghirup nafas, lalu mengeluarkan perlahan. Untuk yang kedua kalinya Mbak Sasa hirup lagi, terus ditahan sebentar, sekitar 5 detik. Habis itu dikeluarkan udaranya. Itu. Untuk yang keras. Baik Mbak Sasa, saya praktekkan terlebih dahulu ya. Hirup udara, nafas dalam, lalu merasakan aliran-aliran udara, lalu dihembuskan perlahan. Tuh, sekali lagi. Hirup, ditahan 5 detik, lalu hentakan. Kita. Benar Mbak Sasa? Ya. Paham? Insya Allah. Sudah. Kita coba ya Mbak Sasa. Ya. Pertama-tama dihirup udaranya, nafas dalam, lalu keluarkan perlahan. Ya. Sekali lagi. Nanti ditahan ya Mbak Sasa. Ya. Hirup, nafas dalam, tahan 5 detik, hentakan. Nah, bagus sekali Mbak Sasa. Baik, nanti kalau misalkan Mbak Sasa lendirnya masih ada, masih banyak, Mbak Sasa bisa menggunakan ini wadah untuk mengeluarkan daknya, biar daknya tidak berceceran. Gitu ya Mbak Sasa. Ya. Baik, sudah selesai untuk nafas dalam dan batuk efektifnya. Besok saya akan kembali lagi ke sini untuk fisioterapi dada. Gitu ya Mbak Sasa. Sebelumnya apakah ada yang perlu ditanyakan? Belum ada. Belum ada ya. Baik, sebelum saya kembali, kalau misalkan Mbak Sasa butuh bantuan atau apapun, Mbak Sasa bisa panggil bonus station ataupun bisa memencet bel di samping bed. Itu ya Mbak Sasa. Nah, untuk besok pagi kita akan lakukan fisioterapi dada. Untuk waktunya di sini sekitar jam 9. Apakah Mbak Sasa bersedia? Ya, insya Allah. Ya. Baik, terima kasih Mbak Sasa atas waktunya. Silahkan beristirahat kembali. Apakah saya turunkan? Tidak perlu. Tidak perlu ya. Baik Mbak Sasa, terima kasih atas waktunya. Saya pamit undur diri. Terima kasih. Assalamualaikum Mbak Sasa.